Bueno, esta es la continuación del video. Aquí le piqué los piquitos. Estos son los picos. Mire cómo quedó con el pegatanque. Silicón y a montarlo de uno. Bueno, ahí ya está armado otra vez. Ve cómo quedaron los picos condenados. Perfecto. Ahí tiene, mi gente, cómo resolver ese problema. Cualquier otra cosa relacionada con el termostato, me pueden hacer preguntas y darle link, darle like.